Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati.
Horasma dihita, hurian itu hata adorang sotapuka parminggota, tapara de madirita, martanyang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Huria nahina holongan Tuhan Yesus Kristus, nungasat hita tu minggu ujung tahun par huriaun, jala parningota diaka naung moding. Mingguon pasunggulhon tu hita memento mori, lapatana ingot ari hamamatem. Molotadok hamatean, dang nalaho patubu biar dirohata, alai paingoton, namarujung do muse ngoluta, ikon masa do hamateani, salpu do hita sian hasianganon. Asa marhite sunggul-sungguli, di paingot hita asa marsitutu mamak ketiki, na jopok, na pinasat ni de batatu hita, tulaun hasitongan, tulaun nama korhon na denggan, tungoluta, dohot tu humaliangta. Kupasatami matabe, selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Martiki do ngoluta dihasianganon, jala hatop do lao salpu. Alai dipatakas topik minggu sadariot do hita, di ujung nasogot, masa do panguhumon na parpudi. Itikina dangadong nabuni siana dopani debata patardo sude. Maralus ma sude akap pabahena ni jolma. Alai diaka na porsea ari parpudi dang ari hatahutan. Alai ari hamonangan. Ala di ari ido digohi debata baga-baga haluaon tuaka na porsea di Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsaoran na badia lau mamuji dohot pasangap petuhata ro mahita marsoba tu jolona marede mahita sian bukuede nomor 234 nama sihol do rohaku. Nama sihol do rohaku susah rohaki marolong polop rohaki di surga di nasonangi sadana orang sabang sonang rohaki walau dosa tatusi polop rohaki sonangi sadana orang sabang sonang rohaki walau dosa tatusi.
Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amin. Songo duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bungai duhut-duhuti do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bungai, alai nahot do hatani Tuhani rodi saleleng ni lelengna. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokuma tuho tupal hangoluan. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan ni akka namate dohot akka namangolu. Hodo napunahami manang mangolu manang mate pehami. Nang pemardala kami dirurani linggoman ni hamatean. Dang huhabiari hami be hamatean. Ai hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanoma behami. Ai hodo Tuhan nami nang humokopami. Jala hodo napunahami. Rohami nuaing tuho mangido. Sahat tuho mato dinami dohot daging nami. Asa diho hami manang namangolu manang namatepe. Sai tiop ma tangan nami. Urupi hami mar hite-hite pakokopmi. Asa sahat hami tuhang luan na sora suda. Amin. Joni Tuhan molo satu tikion, molo bicar bintang si pahiasi. Jala sahat matu gijang akan ati nobusi, doho tau di bai Tuhan talau tusi. Molo jowo di Tuhan akago ardi pustaha, di mana sini rohana, arusanku o Tuhanku abiso. Molo rapotiki hehe nakana di nobusi, ira onas ira Tuhan Yesus di pakuling ni sarune mama nobu Tuhani, doho tau di bantu hatta lautusi. Molo jowo di Tuhana, akago hari mustaha, di mana sini rohana, alasanku o Tuhanku alisa. Tangihon hamuma pating ni debata di mingguta sadarion. Imana tarsurat di 2 Tesalonik 2 ayat 15 saat rodi 17. Atong ale akadongan hot mahamu jongjong. Jala marsitiopan mahamu tuaka poda nahwa jaron hami tuhamu marhite sian hata nang surat pe. Apala tuhata Yesus Kristus dohot debata amata nama kaholongi hita jala mangalehon apul-apul namia totong dohot pakirimon nadenggan sian asini rohai. Ibana ma mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata nadenggan. Ido sahatna ram mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik nai. Amin. Tudiamo
Tato poti madosata tua dopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasaun hati gora nami, na mangasaun asini roham na godangido. Saya asi maroham mida sandok bangsumi, saya sesa madosa nami salutna. Nunga di pamonako hami marhite Yesus Kristus, naung manaluhon hamateani, gabe partohap hami di ngolu na manoktong, jala marsiohot toktong di luani Tuhani. Alai sipatado hami madabu tupadelean, jupa masa hasusan manang parukilo tuhami. Dang marsiohot behami mangulahon lomoni roham. Alai lomoni rohanami mahulahok kami. Asi maroham ale Tuhan, lehon maroha namarsiho dihami, mangulahon lomoni roham. Saya sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot huasesani dosata. Humokopita gabi dosa do ibana naso tumbada dosa dibayan debata. Asa gabi hati gora ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Sai mai mado rohatai di Jesus ibana haruando liakana tinobus rorobus eduhatai mardoman nasangaponi sai Roma ho Jesus sai Roma ho Jesus Astigo amanisi suderana tinobus masih hosi tutudoi di Jesus martobus roromus eduhatai mandongan asang maponi sai Roma ho Jesus sai Roma ho Jesus. Tajahama hatani debata turpuk di ari mingguon, imana tarsurat di sepanya sada ayat sada satro dipitu. Onma hatani Jehoba narotu si sepania anak ni si kursi. Si kusi, ima anak ni si Gedalia, ima anak ni si Amaria, ima anak ni si Hizkia. Uju di aka ari ni si Josia, anak ni si Amon, raja sian Juda. Rasi ponokku masalut sian sisik ni tanonon, nina Jehoba. Rasiponoku majolma dohot pinahan,
Rasi ponoku mapidong akka na martonga-tonga langit dohot deke akka na di bagasan laut. Akka jolma parjahat rap dohot si bain gasip. Auma tongon maniapon akka jolmai sian sisik ni tanaon nina Jehovah. Patoto kumatang aku tu atas ni Juda, do tu atas ni salut pangisi ni Jerusalem, jala siap ponokku siang inganan on pasi-pasi ni Baal, guar ni aka pangarunting rap dohot aka malim. Rodi halak akka namar soba tu parangan di langit di atas ni akka tarup akka namar singgang, uhut marmangmang tu Jehovah, uhut marmangmang tu Malkom. Dohot aka mabalik siang Jehovah, aka nasomang luli Jehovah, jaladang marpanukun tu ibana. Hohoma hamu mardopon Tuhan Jehovah, ai jonok nama ari ni Jehovah, ai nunga dipadiri Jehovah sada pelean si potongon, nunga diparbadiai halak na pinionai. Ima sahatna, martua ma akka na tumangion hatani dia bata jalan nau peopsa. Amin. Tidakkan maha persiau tai, soana hina tidakkan idongata saha persiau disadok portibion rap mahita madok. Di bata Jehovah, ido ama pargogona suatu dos tuma palangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian syatodi parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolo di aripat luhon, na manaik tu surgo lahudul tu siamun debata Jehovah, amanai parguguna suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsia ditodi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namadok,
mulak mau doso kudang ni halat naung mate. Dohot yang luan na sora sudah. Amin. Shalom. Tabegema tikting di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu 23 November 2025. Minggu ujung tahun Parhuriaon. Minggu Sadarion 23 November 2025. Ima minggu ujung tahun Parhuriaon, dohot parningotan ni akan namonding. Disude parmingguan di jahaon do akagor goar nang monding di tahun Parhuriaonon. 24 November 2024 sahat Rodi 23 November 2025. Minggu 23 November 2025, ima minggu ujung tahun Parhuriaon, jala masuk mahita tu minggu Advent. Hombar tusi sude kegiatan kategorial, dohot punguan-punguan, mansohot majo sahatu bulan Februari 2026. Rapat program dohot anggaran tahun 2026. Hombar tu penyusunan program dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2026, patu pautama pengarahan penyusunan program dohot anggaran Sian Pandita Resort di hari Senin 24 November 2026 masuk pukul 10 WIB maringanan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Pandita, Sekretaris, Bendahara, Parhalado Parartaon, Dewan Dohot Ketua-Ketua Seksi, Asa Mandohoti Rapoti. Jadwal perayaan Natal 2025, Dohot Tahun Baru 2026 HKBP Rawamangun. Jadwal perayaan Natal Dohot Tahun Baru Boimat di Jaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Kalender HKBP Rawamangun. Panitia Natal Dohot Tahun Baru HKBP Rawamangun, Patupa kalender tahun 2026 HKBP Rawamangun, argana Rp100.000 per eksemplar. Gadis Sotama kalender tahun turuas Nihuriata mulai sadarion Minggu 23 November 2025 di Stan Napinatupa Panitia di Joloni Lukas. Pemesanan kalender boim do dipesan sian sintua wiknabe. Hasil ni penjualan kalenderon ima lao mangurupi biaya Natal 2025 dohot tahun baru 2026. Sude maruas Nihuriata manuhor kalender tahun. Natal Diakonia HKBP Rawamangun. Natal Diakonia Ina Amanama Balu dan anak Nasopot Somarama Sopot Somarina HKBP Rawamangun di Patupa Rabu 3 Desember 2025 pukul 10 WIB. Hombar tusi pinanggido ganup wik asa mangalehon 2 halak utusan laho marliturgi di Natal ina manang aman nama balu. Si palas roha Natal di pasahatma di pesta Natali. Sude sintuawik asa berkoordinasi dohot seksi diakoni sosial taringo tu data ama ina nama balu dohot anak na sopot somarama sopot somarina. Latihan liturgi di Patupa Ganup hari Senin pukul sada arian di gereja. Jadwal latihanna ima tanggal 10 pitu 24 November 2025 pukul 10 tolu WIB. Jala gladi bersih tanggal 1 Desember 2025 pukul 10 tolu WIB di gereja. Pelian tahun 2025. Hombar tu pelaksanaan program dohot anggaran tahun 2025. Pelian tahun do gabe sumber pemasukan di gereja ta. Alani disosoi ma tu sude ruas Nihuriata. Ala nunga masuk kita tu minggu paupaton bulan November 2025. Asa di pasahat ma pelian tahun ta. Pelian tahun boy di pasahat langsung tu bendahara. Manang staf keuangan di kantor sekretariat HKBP Rawamangun. Manang ditransfer tu rekening Huria, jala boydo di pasahat melalui sintuawekna. Rekapitulasi pelian tahun 2025, boyma di Jaha di Harotas Tikting.
program dohot anggaran HKBP Rawamangun Boy Mardalan dohot denggan ala partisipasi dohot dukungan sian ruas ni Huriata. Tona Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nunga Mardalan dohot denggan Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di hari Selasa 10 November 2025. Jalatona ni Sinode Boy Madijaha di web HKBP Rawamangun. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka si patupauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di Huriata Minggu Sadarion. Amo kamang do tinang ruas niurian itu kata noaing saha mahita tu parningotan nyaka naung moding sian tonga-tonga niuriata satahun paruriaun ima sian tanggal 24 November 2024 saha tu tanggal 27 November 2025 alani marede mahita. Didok Apostel Paulus di suratna tu ruas Tesalonika naing ma takas boto ommu alia kadongan paringo tu aka namoding asa unang marsa kamu songon akan naliban naso marpakirimon ay molo porsia hita naung matu Jesus dohot hehe sadok to gihono ni debatado rap dohot Jesus nang akan namoding marhite-hite ibana. Porsea situtu dohami, hehe domuse akan porsea sian hamatean. Jalarap dohami sogot dohot Yesus Kristus di harorona padua halioni. Satok indo persirangani, adong do ikina muse pajumpang tusude na tahaholongi. Jalamanok tong do pasaurani, dung hehe sian hamateani. Tatangi homa natar surat di konfesi HKBP taringo tu parningotan niaka ni namoding. Taha porsiai jalata hati dakodo. Apedo tu jolma mate sahali dungi diuhumi. Namaradian nama ibana sian ulauna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu do namate. Asa ia tabahe pe parningotan diaka namoding. Namar ningot ajal tasar diri dohita disi dohot pahoton pakrimota di hadodomu niaka naporsia tu debata dohot pahoton rohata doi dingolu paru kilonon marhite podaon taalo jala tatula do poda hasipelebegion namadok adong do pardomuan ni toddi ni naong mate do jolma namangulu.
Atong omaguar ni namoding ni huriata sataon par hurianon ima najinahon ni amang padita pangaribuan. Goar-goar ni ruas ni huria HKBP Rawamangun namoding mamuka tanggal 24 November tahun 2024 ro di 23 November tahun 2025 nabarjolo inang ertamin borus tungkir moding tanggal 24 November tahun 2024 tutup umur 65 tahun, hinabaluhon ni amata kardi pasaribu, sian wik utan kayu-kayu manis, napaduahon, inang Rinata Boru Simangucong, tutup moding tanggal 27 November tahun 2024, tutup umur 70 tahun, tinaring ni amata Taruli Lubis Nahinan, sian wik Pulau Mas Kampung Baru, patoluhon inang Esmina Boru Gultom moding tanggal 20 November tahun 2024 tutup umur 70 tahun tinading ni amata Padita Antonius Simanjutak Nahinan sianwi kayu jati Sunan Giri pawaton amang Belsasar SN Siagian moding tanggal 14 Desember tahun 2024 tutup umur 60 tahun, tinaring ni Inata Riaulini Boru Tambunan Nahinan, sianwik Pulau Mas Kampung Baru, palimahon inang Situa Romauli Boru Sialagan, moding tanggal 10 Desember tahun 2024, tutup umur 72 tahun, tinading ni amata Waster Siagian Nahinan sianwik Kelapa Gading. Paonopon inang Tionar Boru Sijabat moding tanggal 20 Desember tahun 2024 tutup umur 70 sia tahun tinading ni amata Situa Aha Nanggolan Nahinan sianwi Pisangan Gading Raya papituhon inang Helmi Boru Purba moding tanggal 30 Desember tahun 2024 tutup umur 74 tahun tinading ni amata Pangihutan Batubara Nahinan sianwi Kampung Pertanian pawaluhon amang Donald Huta Barat moding tanggal 1 Januari tahun 2025 tutup umur 61 tahun hinabaluhon ni Inata Pelita Boru Simatupang sianwik Cipinang pasiahon amang Wilson Marpaung moding tanggal 4 Januari tahun 2025 tutup umur 52 tahun hinabaluhon ni Inata Situa Melva Boru Siahan sianwik balap sepeda pasapuluhon amang Martua Togatorop moding tanggal 5 Januari tahun 2025 tutup umur 75 tahun hinabaluhon ni Inata Sri Rahayu Boru Sianturi sianwik utan kayu manis pasapuluh sadahon sahala doli-doli Adrianus B. Sitopul moding tanggal 8 Januari tahun 2025 tutup umur 67 tahun anak ni amata F. Sitompul Nahinan tubuh ni Inata M. Boru Tagalung Nahinan sianwik Rawamangun opat pasapuluh duahon amang Hendrik Parsaulian Siregar moding tanggal 16 Januari tahun 2025 tutup umur 50 tahun hinabaluhon ni Inata Yanti Ros Diana Boru Siahan sianwik Penggilingan 10 inang Ratna Boru Panggabean
moding tanggal 17 Januari tahun 2025, tutup umur 60 tahun, hinabaluhon ni amata Immanuel Pardamaian Antonius Siahan, Sianwi Kayu Putih Kapling Polri, saplopat sahala doli-doli, somuntut marwasas 7 Reifan Siahan, moding tanggal 26 Januari tahun 2025, tutup umur 54 tahun, anak ni amata Manasal Siahan, tubuh ni inata Lukeria Boru Tagaul Sianwik Cipinang. Pasapulihon sada halak namar baju Asima Asnawati Boru Huta Barat, moding tanggal 27 Februari tahun 2025, tutup umur 60 tahun, boru ni amata M Huta Barat nahinan, tubuh ni inata servis boru Simanjuntak, Sianwik Rawasari Cempaka Putih. Sapuluonom amata Hari Saud Parasian Panjaitan, moding tanggal 27 Februari tahun 2025, tutup umur 50 sia tahun, hinabaluhon ni inata Rosiana Borusiagian Sianwik Duren Sawit. 10 Amang Wesley Hamar Paung, moding tanggal 28 Februari tahun 2025, tutup umur 74 tahun, hinabaluhon ni inata Marintan Boru Sirait Sianwi Rawasari Cempaka Putih. 10 namar baju Alis Flora Boru Panggabean, moding tanggal 4 Maret tahun 2025, tutup umur 72 tahun, boru ni amata we Panggabean nahinan, tubuh ni inata o Boru Sibagariang nahinan Sianwi Kampung Ambon. 10 sia Inang Berliana Boru Simanjuntak, moding tanggal 5 Maret tahun 2025, tutup umur 72 tahun, tinading ni amata Sodang Huta Gaul nahinan Sianwik Utan Kayu-Kayu Manis. 20 Inang Slomina Boru Raja Guguk, moding tanggal 10 Maret 2025, tutup umur 73 tahun, tinading ni amata Oberlin Huta Barat nahinan Sianwik Cipinang. 20 sada Inang Norma Sibolon, moding tanggal 5 April tahun 2025, tutup umur 60 tahun, tinading ni amata Henry Sitopul nahinan Sianwik Pulau Mas Kampung Baru. 22 Inang Berliana Keti Boru Dolok Saribu, moding tanggal 10 April tahun 2025, tutup umur 50 tahun, hinabaluhon ni amata Mangasa Situmorang Sianwik Penggilingan. 20 tolu sahala doli-doli Ebenezer Parningotan Tambunan, moding tanggal 20 April tahun 2025, tutup umur 57 tahun, anak ni amata Mangatar Tambunan, tubuh ni inata Jojor Boru Siaturi nahinan Sianwik Kampung Ambon. 24 Amang Tibo C Panjaitan, moding tanggal 22 April tahun 2025, tutup umur 60 tahun, hinabaluhon ni inata Nancy Boru Siregar Sianwik Cipinang. 25 amata Alfred Siahan, moding tanggal 23 April tahun 2025, tutup umur 73 tahun, tinading ni inata Rosdiana Boru Simatupang nahinan Sianwik Kayu Putih Kapling Polri. 26 amata Mula Gultom, moding tanggal 5 Mei tahun 2025, tutup umur 70 tahun, hinabaluhon ni nata Nur
Haida Boru Aruan Sian Wik Kayu Jati Sunan Giri. 27 Inata Damaria Boru Hasibuan Moding tanggal 30 Mei tahun 2025 tutup umur 87 tahun tinading ni amata MD Siregar Nahinan Sian Wik Cipinang. 20 amata Manal Sal HM Syahan moding tanggal 30 Mei tahun 2025 tutup umur 84 tahun hinabaluan ni Inata Lukeria Junior Boru Hutagaul Sian Wik Cipinang. 20 sia Inata Tinur Lina Boru Sianipar moding tanggal 30 Mei tahun 2025 tutup umur 75 tahun tinading niamata James Tigor Hamonangan Pardede Nahinan Sian Wik Rawasari Cempaka Putih. 30 Inang Situa Las Maria Boru Sirait moding tanggal 6 Juni tahun 2025 tutup umur 63 tahun tinading ni amata Situa Marsus Bonar Parulian Raja Guguk Nahinan Sian Wik Utan Kayu Manis. 30 sada Amang Baster Manurung moding tanggal 26 Juni 2025 tutup umur 73 tahun hinabaluan ni Inata Lumongga Boru Aruan Sian Wik Kampung Ambon. 32 Inang Tiomanna Cahaya Boru Tampu Bolon moding tanggal 27 Juni tahun 2025 tutup umur 75 tahun tinading ni amata Situa Robert Mian Sirait Nahinan Sian Wik Pulau Asem. 33 amata Johnson Utama Parapat moding tanggal 4 Juli tahun 2025 tutup umur 74 tahun hinabaluhon ni Inata Lucie Rosita Boru Simatupang Sian Wik Pulau Mas Kampung Baru. 34 Inang Meilan Boru Hasibuan moding tanggal 4 Juli tahun 2025 tutup umur 45 tahun hinabaluhon ni amata Marfan Raja Guguk Sian Wik Penggilingan. 35 amata Pardison Manihuruk moding tanggal 26 Juli tahun 2025 tutup umur 52 tahun hinabaluhon ni Inata Sarmauli Boru Silaban Sian Wik Kayu Putih Kapling Polri. 36 Sahalat Doli Bramos SH Tambunan moding tanggal 6 Agustus tahun 2025 tutup umur 45 tahun anak ni amata S Tambunan Nahinan tubuh ni Inata Rosiana Borusi Tanggang Sian Wik Pulau Asem. 37 amata Robert Tardas Parulian Sinaga moding tanggal 10 sada Agustus tahun 2025 tutup umur 56 tahun tinading ni Inata Nurmawati Boru Huta Soit Nahinan Sian Wik Kayu Jati Sunan Giri. 30 amata Baginda Sianipar moding tanggal 12 Agustus tahun 2025 tutup umur 76 tahun tinading ni Inata Situa Emi Boru Matondang Nahinan Sian Wik Cipinang. 30 sia amata Ronald Sihobing moding tanggal 25 Agustus tahun 2025 tutup umur 51 tahun hinabaluhon ni Inata Junita Boru Sitepu Sian Wik Duren Sawit. 40 Sahalat Doli
Ranto Hasudungan Pardede, moding tanggal 2 September tahun 2025, tutup umur 55 tahun, anak Niamata M Pardede, tubuh ni Nata M Boru Panjaitan, Sianwi Kayu Jati Sunan Giri. Obat puluh sada, Amata Irwan Suhunan Simanjuntak, moding 10 September tahun 2025, tutup umur 50 tahun, hinabaluhon ni Nata Riris Borusiahan, Sianwik Rawamangun opat. Opat puluh dua, Inata Situa Suryati Maria S. Rita Boru Nabi Tupulu, moding tanggal 20 September tahun 2025, tutup umur 55 tahun, hinabaluhon Niamata, James Arifin Sianipar, Sianwi Kayu Putih, Kapling Polri. 40 Inang Evangelis Murtina Nuraini Boru Saragi, moding tanggal 24 September tahun 2025, tutup umur 84 tahun. Tinading ni Amata Padita Walder S. Hasugian Nahinan, Sianwik Utan Kayu Manis. Obat pulobat, Inata Meriati Boru Panggabean, moding tanggal 25 September tahun 2025, tutup umur 60 tahun. Tinading ni Amata Nelson Hasudungan Simanjuntak Nahinan, Sianwik Kayu Jati Sunan Giri. Obat puluh lima, Sahala Doli Armin T. Parlindungan Sitompul, moding tanggal 27 September tahun 2025, tutup umur 62 tahun, anak ni Amata F. Sitompul Nahinan, tubuh ni Inata M. Borusi Tanggang Nahinan, Sianwi Rawamangun obat. Obat puluh onom, Amata Situa Washington Mangiring Butar-Butar, tutup moding tanggal 3 Oktober 2025, tutup umur 80 tahun, hinabaluhon ni Inata PM Boru Tampu Bolon, Sianwik Rawamangun Tolu. Obat puluh pitu, Inata Dahlia Boru Pardede, moding tanggal 10 Oktober tahun 2025, tutup umur 65 tahun, hinabaluhon ni Amata Hoddin Tambunan, Sianwik Kampung Ambon. Obat puluh Inata Rosvi Sertiana Boru Sianturi, moding tanggal 10 Oktober tahun 2025, tutup umur 74 tahun, hinabaluhon ni Amata Tupak Hatorangan Panggabean, Sianwik Rawamangun opat. Obat puluh sia, Meirani Boru Silain, Sahala Namar Baju, moding tanggal 25 Oktober tahun 2025, tutup umur 60 tahun, Boru ni Amata M. Silain Nahinan, tubuh ni Inata R. Simanjuntak Nahinan, Sianwik Rawamangun Tolu. 50 Inata Elfrida Boru Sinaga, moding tanggal 25 Oktober tahun 2025, tutup umur 70 tahun, tinading ni Amata Paris Simanjuntak Nahinan, Sianwik Pisangan Gading Raya. 50 sada, Inata Hestorida Boru Simanungkalit, moding tanggal 27 Oktober tahun 2025, tutup umur 80 tahun, tinading ni Amata Gustav Adolf Silaban Nahinan, Sianwik Cipinang. 52 Inata Roni Tua Boru Siahan, moding tanggal 20 sia Oktober tahun 2025, tutup umur 70 sia tahun, tinading ni Amata Sabam MP Marpaung Nahinan, Sianwik Utan Kayu Manis. 53 Amata Holmes Hermanto Tanjung,
Moding tanggal 15 November tahun 2025 tutup umur 45 tahun hina baluhon ni inata Helen Abrianaria borusi majuntak sian wik duren sawit. Punguma sude ruas ni huriata na moding di bagasa sada tau par huriaun ama 22 halak ina 22 halak doli-doli ono palak damar baju tolu halak pungu 50 tolu halak. Nungata bege goar-goar niaka naung moding manipa sa taong parhuriaon. Atong tamado ingotota aka pabahenan nasida na dinggani. Daga dingoluna bahen sorminan na arga di kita. Laos tapangido magugo siya tuhatay asalamar gugo kita. Maulaon hatana saliling mangulu kita. Asa unang marisuang sabing tiki na pinasahat ni debatatu kita. Molo diudut ibana dope hosata saat ro di tikyon. Atong martangnya mahita di bagasan rohat tabe. Laos jongjong mahita di nganata. Atong marede mahita.
Atong tapuji madebata Allah di parade di hita inganan nasonang na adul umuli jala dumenggan sian nasa na adong di hasianganon. Inganan nahot rodi saleling nileleng na. Alani toktong mahita marhapor syaon di Tuhan Yesus Kristus uhut makanguluhon hatana nama dok. Au do heheheon dohot hanguluan. Namangolu do na porsia diau nang pemate ibana. Jala ganup namangolu jala na porsia diau na suatu pamate ibana saliling-liling na. Amin. Hudul mahita. Amanginang tabasonang ma rohata masuk mahita tutangyang pangudianan martangyang mahita debata para sirohana sumurung na hutada jalahu sobahami di bagasan Kristus Yesus na mangiring-iring ngolu nami sahat tu ujung ni tau parhuriaun naung hubolus sami tung macai godang do ali Tuhan akading gani basam pasu-pasum. Nasay toktong di palume hoko di bagasan ngulu nami. Di parmudu-mudu hodo hami Tuhan. Arian doho borngin. Manang natu dia hami mangalaka. Tung macai takas do tangammu nabadiai. Maniop hami. Mangaramoti hami. Ido ubain na di patau ho hami sahat tu ujung ni tahun parhuriaun. Jalan yang bongotan nami matau parhuriaun nai baru. Mangalaka rap dohoto. Atong ali Tuhan Jehovah songon panogunogum di hari-hari bulan dohot tau parhuriau nang hubulus sami. Songoni ma ali Tuhan tujuluan di harion. Pasu-pasu mahami. Ramoti hami. Dongani hami Tuhan. Daktar baik kami mangalaka. Laka sidalanan nami. Mangula nagabe ulaun nami. Hobartulomo ni roham, molo mangasahon hadirion gogo dohot malo nami. Dang tarpangasaw kami manang ahana adong di hami. Tung holan mangasahok kodo Tuhan, dohot mangasahon asini roham. Atong tuhoma hami marpangusadean di ngoluon. Dongani mahami Tuhan, mamulus partikian hari-hari na di palume hoko di bagasan ngolu nami. Asa marroha nabisuk kami, jala hulau kami nahobar tulomo ni roham. Pasu-pasu makeluarga nami, akayanakon nami, posdo rohanami Tuhan, hodo ojahan pardongan saripion ningolu nami, hodo nagabe debata nami, manang didia pehami, tung marsoba tu ho hami, tung marhapo satu hodo hami, di saluhut panggulmiton ningolu nami. Molo tupe di luaso nuai kami. Sahat 7 tau parhuriaun. Jala marningot diaka nahuaulongi hami. Naung jumolo. Sia tonga-tonga ni keluarga. Sia tonga-tonga ni parsauran. Sia tonga-tonga ni huriam ali Tuhan. Namardingot dohami di sadat partikian na mangihut ikon lau salpu dohami sian hasianganon
lau mamungoti harajaunmu nasun badiai. Atong pargugoi hami Tuhan, dina disungguli horohan nami, taringo tu ujung di ngolu ganup jolma. Gabi sormina mai di bagasan ngolu nami, lahu mangalaka, asa manat diaka ulaun, manat diaka pakatayon, pamikirion, tarlumobi nang di hapor siaon natugu, naing matugu hapor siaon nami. Unang loa sami malungun, unang loa sami madele, molo huida hami dongan nami, naung sonang, naung peak di hadapanmu ali Tuhan. Sahat tu homa saluhut na ali Tuhan, ngolu nami, asa ditikina, di jupakko hami, na mangulu di bagasan hapur siaun, na tahu mabongoti harajaunmu, ala mangulu dohot mangulahon naho Bartulomo ni roham ngulu nami. Atau ngali Tuhan Jehovah, molo mardingot pehami, diaka nahuhaholongi hami, naung moding siya tonga-tonga ni keluarga, asima roham Tuhan. Apuli patugu hapor siyaw pakirimon ruas ni huriam. Asa di bagasan lungun ni rohai dapot nasida gugu nasyako. Todimi matuhan na mangalihon hagu goon apul-apul na sumurung. Jalan na mangalihon pos ni roha, taringo tuhaheon narisugot, nanaing papungommu, sudi akan aporsea sugot, paheheommu siyan hamatean na, laho bongot tubagasan, hanguluan na manuktongi. Atau ngali Tuhan Jehovah, di parsauran nami di ujuk tau parhuriau non, homa Tuhan na jongjong. Nang dinalaho manangihon atam na badiai pehami. Asima roham. Urasi rohan ang pikiran nami, to dinami. Asa tarjalo hami atam na badiai, nagabi sulu-sulu di bagasan ngulu nami. Dinalau mangalakahon lakas si dalanan nami tu tau parhuriau nai baru. Pasu-pasu matuhan hatami, asa gabi buhal di bagasan ngulu nami. Lehon rohana patas lau mangatusi hatami Tuhan. Asa huha ngulu hok kami, jala hatamima nagabe sulu-sulu ni ngulu nami. Pasu-pasu huriam HKBP rawa mangunon, tuho mahupu pasatami, sadok pak akapakobasyon ni huriam. Oma Tuhan napatulusom, mardalan dohot denggan na niuluhon ni naposom, amang padita resort nami ang padita manapar pajaitan. Dongani manasida lehon bisuk dohot todim nabadiai. Pasu-pasu huriam hatopan diakka pakobasyon hatopan ni huriam. Homa Tuhan na dipapatar marhite barita nauli harajaumu matuhan lamar ngerbang lamar serak sahat tu ujung ni portibion hobartu tonam iko barita horot tedo barita nauli sahat tu ujung ni portibion. Atong ali Tuhan sakapmu mana saud di bagasan ngulu nami, maulu manang mate pehami di tanganmu nabadiaido hami Tuhan. Marhite Kristus Yesus martangia kami tuadupanmu. Amin.
Kami di debatan nasumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, hamu akamang do tinang do ngasaha persyao di bagasan Kristus Yesus. Hatani Tuhata di minggu tasadarion, di minggu ujung tahun parhuriaun, iman natar surat sian pangukapon ni si Yohanes bidu 20 ayat 10 sada 1 ayat 15 manang Wahyu Yohanes pasal 20 ayat 11 sampai dengan ayat 15. Sono mahatana hujahama dihita. Dungi wida masada habangsa nabalga nabotar dohot na hudul di atasna. Nama porus do tano dohot langit maradopon bohina swadong bejupang inganan nasida. Dungi huida ma akan naung matei akan na memet nang akan na balga jongjong di jolong di habangsai. Jadi diuka ma aka buku. Dungi diuka ma sada buku na asing. Ima buku hanguluan. Gabe diuhumi ma akan na matei marguru tunatar surat di bagasan aka bukui. Obar tunaniulana sidabe. Dungi di lehon lautima akan amate na di sini. Di lehon aka hamatian dohot benutoru ima aka namate na tiniopna. Gabe diuhumi ma ganup marguru tunaniulana be. Dungi di dabu mahamatean dohot benutoru tubagasan laut api. Ima hamatian na paduahon laut api doi. Manang ise na so Jepang tarsurat di buku hanguluani ima di dabu tubagasan laut api. Ido yang go sahatna. Di bahasa Indonesia hujahama musai dihita. Hukuman yang terakhir. Lalu aku melihat suatu takhta putih yang besar dan dia yang duduk di atasnya. Dari hadapannya lenyaplah bumi dan langit dan tidak ditemukan lagi tempatnya. Dan aku melihat orang-orang mati, besar dan kecil, berdiri di depan takhta itu. Lalu dibuka sebuah kitab. Dan dibuka juga sebuah kitab lain yaitu kitab kehidupan. Dan orang-orang mati dihakimi menurut perbuatan mereka. Berdasarkan apa yang ada tertulis di dalam kitab-kitab itu. Maka laut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya. Dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya. Dan mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Lalu maut dan kerajaan maut itu dilemparkanlah ke dalam lautan api. Itulah kematian yang kedua, lautan api. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis dalam kitab kehidupan itu, ia dilemparkan ke dalam lautan api itu. Ido yanggo sahatna. Urian itu hata hamu akamang do tinang songon guar ni mingguta sadarion sahat do hita tu ujung tahun ni parhuriaon. Jala sekaligus do tapatupa parningotan yaka naung modik. Itong-atongan ni uriat taon. Molo mangihuton kalender gerejawi ni hurian itu hata HKBP nungatung macai molo ta hati dakon nungatung macai sikop diajari kita, diparmudu-mudu kita, diradoti Tuhani kita. Ala kronologis do ima goar-goar ni mingguta jala marujung tusada pakirimota ni mahanguluan nama noktong. Tahu jima mang do tinang.
Minggu naro nunga masuk kita tu minggu tahun baru parhuriaon. Minggu Advent. Ditogiho dohita paimahon ima taringot tu hasosorang ni Tuhata Yesus Kristus secara historis. Alai sekaligus dohita disi taida paimaon mamestahon ima baga-baga ni Tuhata debata marhite nasorang Yesus Kristus. Mabaik kita marpakirimon borkat sianihita mangulaulota. Yesus na paluahon ngulu ni jolma. Yesus na mabuan barita nauli. Ito ang atongan ni Portibion. Cupang mamusay di pesta Natal. Pesta hatutu. Patar marhite diri ni Yesus Kristus na sorang. Tu Portibion. Dungi masuk may tamusay tu minggu pasyon. Pabuahon songod dia do Jesus mangadopi hapor suhon laho makokop ngoluta. Na iko kita donyan mga manaon hapor suhoni. Iman masuk mahita tu minggu pasyon. Dungi masuk mahita tu minggu parningotan hamamate ni Tuhate Yesus Kristus. Manobus sita siya dosa. Jala masuk kita tu minggu pasca haheheon ni Yesus kemenangan ni hita di pamonang Tuhan ni hita sian hamatean. Jala di sido alak nama jalo majakon Yesus Kristus songon Mesias si palua ibana di hita jala na palua kita masuk maita tu buku hanguluani. Dungi masuk mahita muse minggu, dung minggu hana naik ahehion di Tuhan Yesus Kristus. Dungi masuk mahita muse tu minggu hana naik ni Tuhan Yesus Kristus paradehon. Yesus naik tu banua gijang paradehon inganan tu hita akan namonang. Di buku hanguluani. Dungi masuk mahita muse tu minggu hasasaur ni tod di perbadia. Adorak di hita dope di Portibion. Di pasaur Tuhani do tu hita. Tod di perbadia madongani mangurupi. Mangapuli hita. Pai maro Kristus badu halion. Asamonak kita. Masuk mahita tu minggu Trinitatis. Maka nguluhon aka baritan nauli. Dungi saha mahita tu minggu ujung tahun paruriaon. Marujung do nasana adong di Portibion. Kronologis do huriata mangaramoti mangaraduti membimbing mangajari partodiota. Alani do amang do tinang molo manghihuto ni unang adong maniat data ding kita manghihuto parminggota. Baik kok kita molo kronologis si mana dading imana ape siani dipayuti hutau rupi kita. Masuk mana kisah dari tu kita ujung tahun paruriaon. Marujung do nasa na adong di Portibion. Marujung do aka parngoluata. Jala molo marujung aka nasa parngoluata. Nasa adong di Portibion. Wah amang do tinang. Aha do pesia do pata. Molo marujung Portibion. Molo tapa husor noaing naung song naung tapatupa dia do naung tapatupa tutuhata. Aha do naung tapatupa tutuhata. Aha do naung tarata tapatupa marhite partodiota do taporsiota. Adong do penatading hamu akamang do tinang nasotaula ho Bartolomeo rohani debata. Ala tado nakin marujung do parnguluata di Portibion. Kita akan berakhir hidup kita di dunia ini. Tarlumomi songo di bagasa turpukton di paingo do musai hita diodolhon taringot bahwa parnguluata pe di Portibion marujung do bahkan adong do musai ulaun molo marujung ngoluta di Portibion. Adong do ulaun sada panguhumon na ikon
adopatta. Na ikon adopatta di parngoluatta. Molo salpu hita di portibion. Jaladang adong naboi. Buni sian panguhumani. Patardoi. Ino bahin di bagasa turpukton. Di konteks ni turpukot di pasahat si Johannes di pangukaponna. Di huria na parjului. Ala songoni hapor suhon nasida menghadapi tekanan-tekanan dohot penyiksaan penderitaan na pinatupan ni panggom-gomi di tiki na manguhumi nasida madeli nasida lau nasida bahkan ditadikon hapor syonna ala ni nama biar menghadapi panguhumon ala mabiar nasida akan menghadapi penghakiman yang dilakukan oleh penguasa pada saat itu yang lalim. Allah didok nasida bahwa acik do ai warhuama tayo na cito tumago do iba menyingkir sudena acik do adupatta mate do no kita nina apedang di jamot tobe ngolu haporsyonna amo kamang do tinang songo di bagasa turpukton takas do di pabotohon si Johannes, ia molo marujung pe portibion alai adong do na didokna hangoluan na manoktong nagabe tujuan ni akan na persea nagabe hasahatan ni akan namonang di buku hangoluan ini. Songo di bagasa turpukton di paboton dungi wida masada habangsa na balga na botar dohot na hudul di atasna na mapurus do tano dohot langit maradopon bohina so adong be jupang inganan nasida adong habangsa kerajaan na memang menunjukkan kekuasaan yang sangat luar biasa. Naso terterdingi aka hawasoon panggom-gomi habangsa na adong di tonga-tongan di portibion. Jala molo roh habangsai molo sahat kerajaan itu. Dang adong sadepe aka harajao di portibion na boy bertahan. Bahkan di babotohon napaporus do tano do langit maradopon bohina menyingkir hilang nina yang dianggap sebagai yang untuk tempat persembunyian molo itu ke tempat persembunyian molo sada penghakiman penghukuman yang dilakukan oleh kerajaan di portibion naboy dope maroding-oding naboy dope berlindung kepada hal-hal yang agar dia melua. Alai di bagasa turpukton di pabotohon bahwa ketika kerajaan Allah akan hadir di dunia ini sebagai akhir zaman, dangadong di pabotohon disi nabui mangodihon manangisebe patardo. Ketika hakiman yang akan dilakukan Tuhan melalui kerajaannya hadir ke dunia ini, tidak ada yang tersembunyikan. Semua jelas. Hidup bain didokot dungi wida maka nang matei akan amemet nang nabelga jongjong di jolon di habangsai. Jadi diuka ma bukui, diuka ma akabuku, dungi diuka ma sada buku na asing. Ima buku hanguluan, gabi dihumi ma akan amatei marguru tunatar surat di bagasan akabuki hobar tunanilana sidabe. Pada masa penghakiman yang dilakukan oleh Tuhan Allah, tidak ada satu orang pun yang luput dalam penghakiman Tuhan Allah. Nakin inganan itu terbuka semuanya. Bahkan buku kehidupan doa buku akan asing yang ada di sekitarnya juga
menampilkan semua yang akan diberikan penghakiman. Danga dong nebuni di si. Patar do sudena. Amo kamang do tinang diuhui marguru tunatar surat di bagasan hobar dan ninula nasidabe. Hobar na niula nasidabe nena. Dalam buku itu diungkap, dinyatakan nyomma, diuhumi ma, hobar tu nani ulana sidabe. Alani molo mangi hutono namang do tinang, sasitong na. Darong behita sasitong na berani laho, mandang ulahon namaralo tu lomo nirohan de bata. Darong na boy hita manuburihon, manangahan na taula di Portibion, di jolo ni de bata, patar do musei. Kalau di Portibion mungkin boy do tarutar tutupan ni manangisei alai dinaro paruhuman ni debata patar dui sudena. Alanido kamu akamang do tinang di bagasan turpukton di Tokyo kita. Untuk apa kita menyembunyikan yang ada di dunia ini? Toh juga nanti Tuhan akan membuka itu. Apakah tidak lebih baik kita mangulahon Nomo ni rohani de bata. Apakah tidak lebih baik kita mulai tahun baru paruh riaun, ujung tahun paruh riaun. Aka ulaun na hobar tu loman de batama na taulaun jala tahun na hobasi. Asa tarsurat sudah akan na taulai na hobar tu loman de bata di buku hanguluani. Orang mana tarsurat di si aka pangalaho naso tama naso di halomone de bata tarsurat di buku hanguluani. Ala ditikiro buku hanguluani molo arong penghakimani amang do tinang molo di pendidikan boy dope amang inan nokan adong dope molo adong nilai remedial di si boy dope mangulang ninna. Nang adong di si masa remedial. Manang tadokon boy dope di si banding peninjauan kembali doh tingkatan ni uhum tidak hanya sekali hola sehali do di babotohon alani nakin amang do tinang molo mulai hami nakid jami taon marhite di parade huriat taduhita laho para diri toktong paimahon satu ujung ni ngoluta, satu ujung ni Portibion ditikiro panguhumioni. Di parade du hita asa mangulu hobar tu si sudena. Asa tarsurat bundi hita aka ulaon na hobar tu lomar bata di buku hanguluani. Alanido nak kita dokon dia hanya penghakiman yang sekali. Tidak ada di situ banding. Tidak ada peninjauan kembali. Dot akalan nasing dope. Mandang tadokon dangadong disi garasi nina dangadong disi abolisi dot yang nasing sebagai pengampunan tidak. Semuanya itu akan akan diberikan penghakiman dan vonis ho dihanguluan ho dihamatian na peduahon. Alani kamu akamang dotinang idom bain hobar tunaniluna sidabe. Dungi dilehon lautima akan amate na di sini. Dilehon nang hamatian do manutori. Ima akan amate na tinopna. Gabid iuhumi ma ganup marguru naniulana sidabe. Naniulana be. Dungi didabu mahamatian dohot manutori tibagasan laut api. Ima hamatian na paduahon laut api doi. Memang molo tadokon panguhumoni akan dipapatar Tuhani do tu kita. Jala di babotoho do manangise naso jupang tarsura di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api. Sedangkan na di buku hanguluani na tarsurat guarta di buku hanguluani tong do diuhumi bahkan tong do sani jupang do muse naso sobongo tu hanguluan nama noktong. Apalagi naso tarsurat di buku hanguluani. Ipe. Molot edokon sudah dinyatakan
masuk dalam laut api atau hamatian napa dua honi. Alani do hamu kamang do tinang dihita saluhutna memang molo tapa husor-husor di dirita sudi HP nasa nataulah di portibion juga akan kita pertanggungjawabkan kelak. Sudi HP nata hobasi nata patupa manangise pehitan waeng akan kita pertanggungjawabkan. Alani bicat dilehot dope dilehot debata dope partikiat kita marhamu bau mahita. Taksai taboto sogo do ujung ningolutta di portibion manang bulak sian huriok lan no parmingonon ido ujung ningolutta bicat dilehot dope tiki sekian menit tu kita dokon di bagasar roham muba maau Tuhan. Tangsai taboto partikiata di portibion, marujung dongoluta di portibion, ido ba di dokon, ingot ari hamamatem. Siapa yang mengetahui kehidupan kita, hidup kita di dunia ini? Adong bedo na roh kita tuson, ngilu-ngilu daging ta. Adong bedo na roh kita tuson, sehat-sehat kita alay sugot pitor tepuro sahit. Ala parlepe-lape do daging taon, inganan sementara na jupang hangulutan yang akan menerima yang namanya rasa sakit, yang akan menerima yang namanya sakit penyakit juga sangat rentan ke dalam hidup kita. Apalagi mau lo taingo tamang inang ditiki masa COVID. Songoni mahatop ni parlau ni jol masya pertibion. Mau lo mangihutun sejarah dunia ini. Ada beberapa kejadian-kejadian besar yang membuat manusia cepat sekali berlalu. Sebelum COVID-19 pernah ada terjadi flu Spanyol katanya dulu. Oh itu sangat luar biasa, kematian yang sangat luar biasa. Itu secara penyakit, dang dope secara alam, begitu terjadi bencana alam, sekian ribu orang mati. Era dang mau tadokon era soargado hosan di jolme. Alai kun tadokon manang ahape du salpu hita nakin tarsura do di buku hanguluani akan nataulahon nahobar turan bata manang naso tarsurat. Nah pasti hita ngatar surat di buku hanguluan alai tong dope hita mempertanggungjawabkan nataula di salele kita di portibion. Alanima hamu kamang do tinang di hita saluhutna marhite turpukta sadarion hanguluan nama noktongi ido nata hirim. Hanguluan nama noktongi ido nata tahirim di bagasan ngoluta. Bahkan songon guarni bukit deton akan naporsiai. Sai marsipaida do akan naporsiai. Dusaha bela kana tuhaso nangani nina. Marsipaida do hitamu akamang do tina akan naporsiaon. Tado do hita porsia tu tuhat ta alai tahangoluat do. Kita apakah menghidupin firman Tuhan itu, menghidupin kehendak Tuhan itu. Dada holan namar haporsiaun, alemar haporsiaun, namangulahon haporsiaunido. Yang akan marsipaidan di hari sugut. Natebea manodorokon molotung pedang marsipaida naung puang pinomatu peidaida mo johosonari ninna. Bukan yang di dunia ini yang kita tujuan kita. Marsipaida di hari sugut, rap hamu dong aku saha porsiaon. Alanima dihita saluhutna hamu akamang dotinang asahita pe paruhuman parpudi dihum debataro tita. Parningotan namonin bicadong dope tiki muba maita. Marhamu bau maita. Adong dope deleo debata kita. Jala taingo ma
goar par minggu gerejawi ni huriata HKBP begitu kronologis dan begitu mengurupi kita asa marhamu baun. Syani hita mang marnida hanguluani tajalahido tajakoma haluau nasiat debata. Jala marsitutu mahita. Marsitutu mahita majakon haluan majakon hanguluan na pinarade ni debata diaka namonangi. Diaka namonangi. Jala hita pe amang do tinang songon guarni edeta non sadahuta nama cayuli sabulon nito dita doi bagas ni debata amai di parade di namonangi sogo di surgai sai pajupang do hita disi sogo di surgai sai pajupang do hita disi. Nyanyikan ini memotivasi kita untuk mempersiapkan diri marhite na marhamu baun ni roha. Amin martangia kita. Mulai hati ma Tuhan, hupasahat rohanami Tuho. Diuk kapodo Tuhan Tuhami, berita nauli. Na ikon tok-tok kami Tuhan, mangarai diri jalan makanguluhon, nasa lomon ni roham. Ainu ngatar surat kami di buku, hanguluan ni Tuhan. Alai ikon, pertanggungjawaban nami do, akka ulau nami salili kami di hasianganon. Asa bongot tuhami tuharajau musugot Tuhan. Asa bongot kami tuhuta nama cayuli sabulot ditod dinami Tuhan. Asa toktong pacupak kami Tuhan akan namar haporsyaon jalan nama kanguluhon lomoni roham sugut di surga. Moliate di oleh Tuhan. Sai toktong ma lehot tuhami akka persitutuon mangulahon lomoni roham. Marhiti todim todi perbedi. Tuhan nebata manami namar habangsa di Banua Gijang. Nasa ulaon di tonga-tonga ni huriamot Tuhan. Pabotoho tuhami Tuhan. Dalam nami dui mangarai diri. Manomo-nomo ho musai Tuhan tu pertibion padua halion. Asa cupang muhami mangaradi diri Tuhan. Marhiti akapakobasion di tonga-tonga ni huriam. Ale Tuhan nebata manami. Sai pasu-pasu masa luhut na ruas ni huriamot Tuhan. Diaka ragam ni hulaun na unang paloas Tuhan. Tartuk-tuk jala madabu tu bagasat dosa. Alai tiup tuktong tangan na. Jala todemi mangajari. Asa-nasa na ni hobasan na diragam ni ngoluna Tuhan. Lahu mangalului aka pasu-pasu na siyako. Toktong di bagasan hapolino Tuhan. Ale Tuhan nebata manami. Pasu-pasu toktong. Ima karuas ni huriam na di bagasa parsahiton. Natongon dirawat di rumah sakit. Tuhan papos rohan nasida. Di patu pahodo hamalumotu nasida. Di dauni hodo nasida Tuhan. Marhiti nadili hoko wasom. Waso hamalumon tuaka para medisi Tuhan. Hamalupon akan namar sahiti. Jala di leokodo Tuhan holong ni roham. Marhiti keluarga. Laho dot aka ale-ale Tuhan. Asa sahat Tuhan. Ima holong ni roham. Pasikopon hamalumoni Tuhan. Soalnya le Tuhan na di bagasan pemulihan. Bain nasida marsitutu Tuhan. Mangihut ton aka petunjuk-petunjuk ni aka para medis Tuhan. Asa marhite-hite cupang nasida hamalumon nasikop Tuhan. Ale Tuhan nebata manami satok kenari Tuhan bongok mahami tuminggu-minggu Advent do tuminggu perayaan hari hatu tubum. Tuhan sai pasu-pasu masa luhutna akan namar hobas tu ulau ni Tuhan. Asa boy ture sude bain asa ngapot di oleh Tuhan. Baik secara kegiatan kategorial nang secara umum di tonga-tonga ni huriam. Marsanga po Tuhan, marhite-hite ulau ni sudena. Moliate mo di oleh Tuhan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuhan. Amin. Tapasaha peliata laos marit di mahita.
Samulon ito dito dohi, bagas di batang amai, di parade di namun lagi, sorgohi, sai paju pandohi tarisi, sorgohi, sai paju pandohi tarisi. Tatangnya koma peliata. Alede bata manami nadi banua gijang. Odo haroroan ni saluhu seleho-leho nadinggan. Do nasa libasa na muliutus. Upasa tami masian nani lehon mi tu kami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasyang kami pelianon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalamu tada kami godang ni sileho-lehon mi tu kami. Asalam gir-gir kami madok moliati tuho.
marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalan namangulu rodi saliling-lilingna. Wingot hami sadarion aka namate sian hami, naung pajolohon tulabungmu. Dihodo anak kicu di Banua Gijang, jala diukapodoi diakana mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami, dohot haheheon ni daging dari sogot. Moleate marohanami tuho, ala ditubuhoko hami tu pakrimon namangulu. Gabi partohap hami dihanguluan nasora suda. Dada nama dele hami diari parningotanon. Alai nama lungu do hami disabulo ditodinami. Nunga torop dengan nami naung nialapmu. Tau si paingo do ujung nilakana sija di hami. Bahen pakrimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakana lakanami be. Sai sungguli marohanami mabahen tiruan nadenggan diakka pinopar nami. Saya apulima namarsak roha dot akan namatian. Asa unang mangadungi jala madele nasida. Sai taiti marohan nasida mamereng dopa gijang. Sai lehon todim tuhami. Asa takas di hati dako tuhami. Naung doho dohami anakmu. Jala panean di arta na di Banua Gijang. Sai padau ma ganggu ni roha sian hami. Asa hot haporsion nami manihop Tuhan Yesus si pangului. Adora kubulu sami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami be, uka mamata ni rohanami, asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Molo halang dila nami, sobinoto be makuling, pargogoy mahami marhite-hite tordimi, asa tarjun hami, aleamang, satu tangamu matodiku, saya patir hian rohanami, asa hobas lakanami, jalasonang hami laumate, di bagasan, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saut malomani roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unah kami tugyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu siatu hata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor homa damena tutodim.
Pusta